Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source
of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Bilagsaro programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtataw ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo, ang sakong Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Yan po sa Ciudad Legazpi and Ligaw. Saan man po kayo na
Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am G. Doma. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita ni Lunes, Monday. Uy, pitsa 13 na po kita ngunyan kang bulan na Abril 2026. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-ori-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Pwera yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kay ning programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, April 13. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre naman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O ni po ang sa kuyang pataratara. Pagirom dom. Pagday imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagday man po kamo imbitado, tabaka lilibak-libakon man sana kamo kaya. Malang supog! Siyempre po duman sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya masana po nakakaramkan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa sabuya. Ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Good morning tabi sa imo, Madam Maria Elena Yamamoto. Blessed Monday po. Blessed Monday morning po. Good morning, Ma'am Rose Ann. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Mox sa Seya. Si Mr. Hulbotana tabi ni an sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live the live! Ngunyang pong Lunes, Abril 13, 2026. Sa pangaran po yan. Siyempre, live na live po kita sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan sa muyang General Manager Maestro Nila doon. Kasabay tabi dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara. Sa lambang miyembros kang pamilya, sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit and bawal man tabi ang may stress. Sa panahon po tabing mga arog kaini. Good morning, Sir Edwin Sistina. Yan, Lunes na po kita ngunyan. Alos pakabanga na naman kang bulan na Abril. Kamusta po? Kamusta ngayon mga presyo kunyan kang barakalon? Alos mga tugang kabus nagralang kawadi. Maging sumanga gulayon. Maging sumanga gulayon, wala nang unyang kilibre. Mareray ko na kita digdi sa probinsya. Tamay nahagadan pa kitang pagtaraning Kaya lang iarabuso taman, iarabuso man kang iba. Magtanuman tabi ka mo. Sige sa nanindong pangharagad. Magtaranuman ngani ka mo. Sukataning miduman kadakol siyang mga pananom na mga gulayon. Kaya lang iaragad-hagad sana. Inay ko po, magtanuman tabi ka mo. Kalunggay dahil na nagdadahon tayo iaragad-hagad. Tagatanuman tabi ka mo. So, pigbabakal kong pigtatanom ko bagatabi madamaylin sa masitira. At ako ang tigtatanuman ko masitira, wala man akong daga. Wala akong sadiring daga. Igwa akong daga sa kuko. Sa kuko sana. Ang daga ko sa kuko. Kaya piglagan ko ki daga sa mga MT arog kining balding pasa na may luho. Piglagan ko yang ki daga. Tapos dyan ko pigtatanom sa kuyang lada, talong, okra, asin iba pang mga gulayo. Aram mo tabi madamay linso, pigbabakal kong 10 pesos dyan sa night market na pananom, arog kang kamatis, talong, ano pa ito, lada. Dati 10 pesos banhi baga, so similya na, nakatubo na siya, pinatubo na. Dati 10 ang bakal ko. Aram mo ngunyan tabi madamaylin kong gurano. Pagapot ko 20 pesos na nga sir. Ano? 20 pesos na. Inay ko po 20 pesos na maging sir. Tanagmal na sa gasolina. Ina. No. Gari ko ibaratikal. Kung 20 pesos mabakal na sana ako ki sarong kilong talong. Dagdagan ko ki 20 pesos sarong kilo na. Matanong pa ako. Bakal ko na sana yan na talong. Gurano so talong 40 pesos sa kilo. Duwa na, sarong kilo na. Inay ko po ito, mahalat ka pag magtubo, madugdug ka pa, mahalat ka pa, magbunga o dae. Ay, ano nang paitay ni? Sus Maria Jose. Nagduwa-duwa ko ganun. Ay, ako na kumabakal ka. Niyukon mo yan. 20 pesos na supig tatanom kong talong. Paitay ni. Kaya tabi sa mga sigisan ng haraga dyan sa kataraning, magtanuman tabi ka mo.
Ngahiling na nindo yan. Ano palang tabi ang reparo tango niya na Lunes ta long weekend baga kaso nakaaging simana di. Pityan 9 araw ng kagitingan na regular holiday. Pag Biyernes daing laog sukawani ng gobyerno. Sabado, Domingo, ano tabi? Ano lamang ang pait ni Dugar? Sige sana nindong kararigos. Mag-ingat tabi ka mo susigi ang kararigos hata pati sa dagat, sa swimming pool. Bawal tabi ang nakahuba. Bawal po ang nakahuba ha, bawal ang nakahuba. Matitikitan ka mo dyan kan mga pulis. So mga nagkakararigos tabi na daing pangas maguruba, matikitan ka mo. So nag-CR nga ni, nagkarigos nga ni sa CR, natikitan. Inay ko po. Ay ano na ini sa Pilipinas kong mahal. Matindi tabi Susan. Kap Susan na good morning tabi dyan sa Barangay Estancia. Tabi Kap, pag nagkarigos ka day katabi maghuba ha. Matikitan ka tabi, madakop ka kampuli. Yung nagkararigos tabi day maguruba. Grabe na po talaga. Sa pong market yan, o dyan tabi sa night market sa tabako. Dyan sa night market, manilainan mahilig mo, may pigtitinda dyan. Ito nga ni pananaw. Mahilig baga ako magtanong-tanong, pero bako ako mahilig sa mga masitas. Ang hilig ko duman, so pwede kong pakinabangan. Alimbawa, mapichay. Tatanong ko ando man sa mga empty bagang mga pagkening so mga route na balde na may luho. Ilagan ko ito kidaga. Tiduman ko tabi kapsusan tigtatanom. So talong, kamatis, okra, lada. May mga tinanam ako. Wala man ako kidaga. Andaga ko baga tabi kapsusan sa sa kuko. Sabi ni Kap Susan, makarigos nga ako, nakatupis lang. Sige daw. Sige daw tabi Kap. Basta bawal na tabi ang nakahuba. Ayan. O di dyan sa night market, iba-iba dyan, halo-halo dyan. May nagtitinda sira, may nagtitindang tinapa, mga alang. Ayaw dyan sa mga gulayon, kamuti, mga kung ano-ano pa, prutas, mga panrikado. Dyan sa night market kan tabako, apon yan alas 7 nin banggi. Ayaw dyan, may nagtitinda dyan kan so itong mga pananom nga ning ito. Ala yan, tapag pagapot ko at 20 pesos na so 10 pesos sa tigbabagal ko. Iinda. Kaya na ako kumatanaw. Magad naman sana ako sa kataning mi. Yugon mo so pinatubo bagang pinatubo na pananumbagang pagka. So kursunada ko sa talong tapag nagbunga ang talong maski pasaro-saro pwede nang panira. Wala yan. Kamahal na di. Papadong kanyo good morning. Ano pan mga reparo tangon yan? Oy, so sa tuyang presidente may pig-anunsyar tabi, may big time rollback da tabi mga produktong petrolyo sila. Pig-anunsyaraan kan sa tuyang presidente. Ang pag-rollback padit-diit pero ang pagtaas talagang puga-puga. Ang pag-rollback ni pisilo ng pag-rollback kari. Ang pag-rollback ko, gari 20 pesos databi ang i-rollback sa diesel.
So gasolina 14, tapos sa kerosene 18 pesos. Lingon tasaga. May sarong truck na may kargang 5,400 liters na mga produktong petrolyo na daytabi ki mga magkakanigong dokumento ang nasabat po kang Philippine Coast Guard District dyan po sa Tabaco Fort ang Sabado. Good mo yun so mga produktong petrolyo pigparulusot na pasiring gari dyan sa Katanduanis nadakop kang Coast Guard siguro ipapabakal sa Katanduanis dahil po ki mga magkakanigong dokumento na check tabi kang Coast Guard dyan sa Pier Cantabaco o ni Bayano nagiging comedy na ngunyan ining pigpapautob ni Secretary Rimulya ining bawal bagatabi na nakahuba sa tinampo sa luwas may sarong lalaki po ang naghahalo kisiminto bako ngani baga gari iskinita sa na ito nakahuba so lalaki naghahalo kisiminto tinikitan po kan mga otoridad dahil nakahuba. Ngunyan kung ano-ano na nagluluwas sa social media. So nagkarigo sa loob kang CR, dinakop, tinikitan, tanakahuba. So nagkarigo sa dagat, tinikitan, tanakahuba. Inay ko po. Nagilang komedy, Nagina tabi kapsusa na ay napangyari ni sa Pilipinas. Ay kahirak man po mga senior citizen talagang pirang simana na ini. So mga senior citizen tabi mga tugang kalbaryo pa man po giraray ang namamati niya. Kalbaryo pa man giraray ang pagpila ninda duman sa pagbakal-baganin bagas na 20 pesos per kilo dyan sa mga NFA. Lunes ang schedule ni Dagunyan pero kasubang ginakapila na dumaan na po nagkaraturog dyan po sa warehouse kan mga NFA dyan sa Legazpi, dyan sa Tabaco so mga senior citizen dyan na nagkaraturog nailing mo na mabukas ang NFA alas 8 makabakal sila kaya 20 pesos na kilo nin bugas. So mga senior citizen ang schedule pag Lunes palang tabi kapsusan mga senior citizen uroto na baga dumana nagkaraturog kasubanggi dyan sa may NFA warehouse maringay ito din na korpyo dapat magkaigwa ki korpyo sa mga senior citizen inay irak man kan mga senior citizen dumana nagkaraturog sa luwas kang NFA nganing mainot sinda sa pila arog ka ini matindi na ang pirilahan dyan ngunyan arog ka ining oras mainito na ng alas 7 Jesus Maria Josep oy ining pigbabantayan tabi kang Pag-asa na nasa typhoon category na databi ni and posible maging super typhoon ining bagyong may international name na Sinlaco pag naglaog ini sa Pilipinas mga tugang apo dun ining bagyong si Kaloy sige daw aramon tatabi muna ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon manay Gina Malagueño Cavite pero ibabaan dyan sa kaini na tumama ini sa daga digi sa Pilipinas kung mahal Waong tanaw tabi mo na ang linya kang Pag-asa aramon ta muna ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon nasa linya ng Pag-asa good morning Good morning, ngayon po ay araw ng Lunes, April 13, 2026 ang bagyong na may international name Sinlaco, inyo mapapasin, nasa labas pa rin ng ating Philippine Area of Responsibility. Napakalayo sa ating bansa, kung saan ang layo nito ay
more than 2,500 kilometers silangan ng Visayas. Isa siyang super typhoon na kung saan ang lakas ng hangin malapit sa gitna nito ay umaabot sa 205 kilometers per hour. Inaasahan itong kikilos, generally ngayon west-northwestward, at inaasahan itong hindi papasok o mababang tsansa na pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility. Ang pagkilos ito ay maaaring lumapit sa bansang Japan. At yung papansin sa ating itong binabantayang bagyo, walang epekto sa ating panahon ngayon. At kasalukuyan, maliwalas ang panahon ang ating naranasan sa buong bansa at wala po tayong na-monitor na malawakan o malalakas na pag-ulan. At sa araw na ito, inaasahan pa rin na maganda at maliwalas ang panahon sa buong bansa. Inaasahan pa rin ang mainit at maalinsangan na panahon, lalo-lalo na sa tanghali at sa hapon. Ito sa Metro Manila, aabot ng 34 degrees Celsius. Mas mataas na temperatura ang inaasahan sa Tuguegarao na aabot ng 37 degrees Celsius. Dako tayo sa ibang bahagi ng ating bansa, aabot ng 33 degrees Celsius sa Calayan Island, Puerto Princesa, ganun din sa Tacloban at sa Davao City. Bahagyang mas mataas ang temperatura sa Zamboanga na aabot ng 34 degrees Celsius. Inaasahan po natin ang mga isolated na mga pag-ulan o sandaling pag-ulan, lalo na sa Visayas at sa Mindanao. Kahapon, ang pinakamataas na heat index ay 42 degrees Celsius, doon po yan sa Cotabato City, Maguindanao. Sa Metro Manila, umabot ang 36 hanggang 38 degrees Celsius. Ngayong araw sa Lunes, ang forecast natin na pinakamataas na heat index ay 42 degrees Celsius, doon pa rin sa Cotabato City, Maguindanao. Dito sa Metro Manila, aabot ng 38 hanggang 40 degrees Celsius. Sa ating lagay ng ating karagatan, patuloy pa rin tayo makakaranas ng banayad hanggang sa katamtaman ng alon ng ating karagatan sa buong bansa. Kaya safe na pumalakad, huwag kalimang mag-ingat dahil sa mga nabubuong thunderstorm ng kadalasan sa hapon o sa gabi. Ang araw sisikat ganap na 5:44 ng umaga. Samantalang lubog ganap na 6:10 ng hapon. Yan ang ating update mula sa Pag-asa. Ako po sa Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Super typhoon na pala ni ano. Pero nasa luwas patabi kang Philippine Area of Responsibility. Ining bagyong si Sinlaku. International name tabi yan. Pag naglawg sa par, mga Miyerkules or Huwebes sabi kang Pag-asa, apo doon na si Kaloy. Pero mahaging sana ini sa par, gari maluwas mantulos ini, pasiring ini dyan tabi sa Japan. Sige. Mainit pa manggiraray kita tabi Ma'am Luz. Good morning Ma'am Luz sa Tali Castelo. Good morning po, pa shoutout tabi. Kami digdi sa Purok 1 Tagoytoy Malinaw Albay sa Castelo family. Salamat. Kumusta tabi sa Castelo family? Diyan yan sa Purok 1 Tagoytoy. May mga Kastilo man baga dyan sa Santa Elena di. Sige, gabos na Kastilo na. Shoutout tabi sa Castelo family. Sige po mga tugang, alas 7:29 na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa.
serbisyo, asin reparo. Mga tugang, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Mahiling ka Madalion po sa na yan makuha na dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, ikas dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Pamiminahara Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ika na talaga MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat po, permi. Magkayunon na Siring man po ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, kaugma City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang Bagong Malinaw. Sabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Board Member Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. sa puso. Siyempre kasabay naman dyan si Barangay Captain Piliw na maging rey Cap Susan Nabor dyan sa Barangay Estancia. mong banwa. Salamat. Magkayunon na daraga. Pagkaaga kapartner tama ng Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang perting kapartner pagkagatabi, Ma'am Gina. Best Coffee Green. Salamat. Yan po mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo, asin reparo. Alas 7:32 na tabi mga tugang mga kabayan. An sa tuyang Philippine Standard Time. Siyempre mga tugang tanganing de kita kapuson. Toro, diretso na po kita. Serbisyo, asin reparo. Sige tabi mga tugang 7:32 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. May pig-anunsyo na tabi ang sa tuyang presidente na may big time rollback sa mga produktong petrolyo sa aga. Martes. Ano yan? Pitsa 14. May rollback da tabi. Pero talagang matindi adi. Matindi tabi. Yung mo ang pira ang ano piraso tinaas from 50 plus kung yan labinan sa gatos so diesel adi. Okay, sige. Good morning kay Kapitana Kap Susan Nabor kang Barangay Estancia. Kumusta na tabi ka mo dyan? Tag-init na di. Mainit ng panahon. Kumusta ang supply naman kan mga tubig? Kumusta po ang mga water system? O kang nakaaging Biyernes na kuro ka istoryanta naman sa programang sa Bagong Malinaw, si Municipal Councilor Joel Seriola, sabi ni Cons Jo, naglibot da siya sa mga sources kan mga water system diyan sa Malinaw. Talagang medyo nagluya dahil nga ni po taginit na. And sigurado sa mga masunod na aldaw o lalong maluya yan ta kasagsagan na kang tag-init sa mga pikukuan na source kang water system o dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Arag man talaga kayan pag tag-init na so mga bubon nga ni da so ibang mga bubon nagbaba naman so level kang tubig. Tag-init na tabi kita. Malanginit na kang panahon. So asahan da tabi sa aga, sabi kan sa tuyang presidente,
ang bawas presyo kan mga produktong petrolyo, mga 20 pesos ang ibababa kang diesel, tapos 4 pesos man sa gas, gasolina and kerosene 8 pesos. So sabi kang Department of Energy mga tugang na dawa pa nga ni ngaya maging matrangkilo na ang gira dyan sa Iran, dyan sa Middle East mga tugang, ay man automatic ko ngayang mababa tulo sa dati ining mga produktong petrolyo na sabi kang Department of Energy utay-utay padiit-diit ha, bako ngaya araw kang pagtaas, so pagtaas baga kan mga produktong petrolyo gari sumpit, malangkaskas, gari pigahayop, halos ngani ansaron simana mga 3 beses ang paglangkaw. Bako ngaya yan araw kayan ang pag-rollback, ang pagbaba kang presyo kan mga produktong petrolyo, maski na ngani ngaya kung maging okay na ining nangyayaring gera dyan sa Middle East. So padit-diit. So ibig sabihin tabi manay Gina, pag-abot ki pag-rollback, posibleng dahil na ini makababa sa labisan ng 50 ang per liter kang diesel. Di ba? Nagpunso paglangkaw, 50 pesos labi ang presyo kan diesel. Ngunyan hilingan na 150 na nga ni baga. Ibig sabihin mga 100 pesos ulinangkaw o kaya more or less mga 100 pesos ang linangkaw per liter kan diesel. So ano sabihin nga sabi kang iba, naman niya makabalik yan araw kan dati baga ngaya. So pagpuon-puon ko man kang nagwakitan sibid-sibid, labisan ng 30 ang per liter ka ito. Pero dahil naman nakabalik sa araw ka ito. And posibleng dahil naman ngayon makabalik sa araw ka ito, mga 50 labi. Nag-araki at tulos kita kang nag-abot sa 70 baga sa per liter. Ngunyan dahil lamang sa nabaga. Labi ng sanggatosang per liter. Sabi duman, ngaya dahil man ngayon basta-bastang automatic kung mababa naaraw kan sa paglangkaw, kaya ma-rollback ngayon pwedeng mga surusalapi naman kada simana ang pag-rollback dipisilon nadidipisilan, pero ang pagtaas sus Maria Josep gari mga sumpit, kaya amog-amog sumay mga gasolinahan nakagulpi kidiling siya. Halimbawa may istaka pa ki perang litro, tapos biglang taas ang patong 20 pesos, o di per liter ang diling siya mo sa kada litro 20 pesos. Yugon mo yan, kamuna sanaan maura gadi, kamuna sanaan maray ang kita digi sa Pilipinas kung mahal pag-araw ka ng ralaban. So iyan tabi mga tuga. Igwada tabi ki dako kung tangani padangog tangani si presidente. So iba day man naniniwala. Gari day na tigtuturubo na sa tuyang presidente gari buwa ngayaan sabi kan mga taga-tiwi. Day man kamo kaya. Dangog kung ta si presidente tabi daw ga. Meron po akong ibabalita sa inyo. Simula Martes, Abril na ang 14, may malaking rollback sa presyo ng langis. Mahigit 20 piso ang ibababa sa diesel. Ang gasolina naman may bawas na 4 pesos 43 centavos kada litro. Kerosene, 8 pesos 50 centavos kada litro ang ibababa. Malaking tulong ito lalo na sa ating mga driver, sa mga commuter at sa bawat pamilyang Pilipino na araw-araw naapektuhan ng mataas ng presyo ng krudo. Hindi pa ito sapat, kaya tuloy-tuloy naman ang ginagawa ng inyong pamahalaan para maibsan ang epekto nito sa inyong pang-araw-araw na buhay.
hindi po tayo titigil hanggat hindi natin napababa ang gasto sa biyahe, sa pagkain at sa kabuuang pamumuhay ng ating mga kababayan. Sa mga susunod na araw at linggo, may aanunsya po ko na mga dagdag na hakbang at tulong mula sa gobyerno. Hindi nating hahayaang mapabayaan ang bawat Pilipino sa gitna ng mga hamong ito. Kaya tuloy-tuloy ang trabaho ng pamahalaan nang may maramdaman na ginhawa ang bawat pamilya. At yan ang tinututukan namin araw-araw. Yan tabi mga tugang ang satuyang presidente. Suiba, kari di ka mo nagtutubod. Kari diskumpiyado ka mo sa presidentita. Manay Gina, ikatubod ka na sa aga may rollback. Abril 14 bagada, Martes. So iba, sabi ka ng taga-TV, buwa. Ay ano na nangyayari sa tuya di. Di sige tabi, lingunta kung tatuo mananggadan sa aga. Ilinguntan sa aga kung totoo ta. So sarong truck nga ni na silingutan sa Duanes, may karga tabing nasa 5,400 liters ng mga produktong petrolyo. Pag-inspection kan mga taga Coast Guard, dahil kinaipahiling na mga dokumento. So nagdara, kaya din ako. Ibig sabihin, pigpapabakal ini dyan sa Catanduanes, pigdidilisyahan, nailing na nindo yan. Wala talaga ang kita sa produktong petrolyo, sa diesel, lalo na sa diesel. Magdilinsya ka na sa naki, ngaya per liter ki 5 pesos, dakula na. Sabunay sa nangani bagatabi manay Gina, ang dilinsya mo ngaya, o kaya piso-piso. May 1 million kang bunay, may 1 million ka na baga. Baka, kung ang negosyo mo bunay, ang dilinsya mo sa sarong bunay, piso. Kung may 1 million kang bunay na may pabakal, may 1 million ka man. Garo-arog man sa nakang kasimpleng computation. O paano kung produktong petrol ipabakal mo? Ngaya kung magkita ka ngaya ki 10 pesos per liter. Yugon mo yan. Kwentahan na daw tabi manay Gina kumpira. Digdi sa limawa di 5,000 liter. 5,000 liter i-times mo sa 10 pesos sa dilinsya mo dyan. Amog-amog baga. Dilinsya ito ha. 10 pesos per liter. Saing ka pa kaya. Kaya dahil ta maiwasan na mahiling ta talaga na may nanamantala sa mga arog kaining mga pangyayari. Dan kita maurag sa mga arog kaya. Sige. Alas 7:43 tabi mga tugang. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras na yan, dara po sa tuya kang MBY dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda, Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man, ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abela. Kasabay taman dyan si BM Attorney Giayo Bongao, BM Carol Siga, and BM Vic Siga Jr. Kasabay ta naman dyan si Barangay Captain Susan Abor kang Barangay Estancia o dyan sa Banuaan kang Malinaw, and kang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Okay, sige, duro-diretso tabi kita mga tugang sa iba pa niya tong pagore-restoryahan. Inibaya na
sa tuyang mga senior citizen tabi, ang schedule baga tabi ninda kagawad Jeanette Castelo, ang schedule baga ninda para makabakal nin 20 pesos na per kilo nin NFA rice dyan sa mga warehouse kang NFA. Lunes po ang sa indang schedule para makabakal. Ngunyan, pag Domingo pa sa nang banggi, nyao na sinda dyan. Dyan tabi sa luwas kang bodega kang NFA. Dyan na nagpipirila. Dyan na nga ni makaraturog. Nanganing pagkaaga, arog ka ini, nasa pila na sinda. Pero, mabukas tabi ang warehouse o kaya mapabakal ki NFA rice alas 8 pa. O ang arog kay ni tabing oras, mainito na po yan. Arog kasubang gisay ka man dyan makaturog. So iba nagdararaki karton. Duba na nag-urihirigda kasubanggi. And pira na tabing bulan, arog iyang kayan. Data daw taday pa nagigibuhang ki ibang sistema. Garib, inda, natataarog kaya ng pasistema kaya. Yugon mo yan. So mga gurang, so mga senior citizen na may PWD pangani, naning makabakal sa nakibaratong bagas, grabe ang sakripisyo. Domingo pa sa nang banggirayaw na dyan. Nagpipirila na. O arog kaining mainitong tabi ang panahon. Mainitong tabi ang panahon. Delikado po yan. Lalo na so mga senior citizen na igwa po ki high blood. O kaya halangkaw ang high blood. Nako. Delikado tabi ang buhay nindo dyan. Baka taod-taod kan may mangisay na sana. Tapos natigba ka mo dyan. Siguro dahil pa pigigibuhan ki ibang pasistema yan, taday pa man kinatatigbak tabi Sir Henry Capino. Sir Henry, good morning sa mga taga-Amateur Spring Resort kay Sir Henry Capino. Yugon mo yan. Kita baga kaya pa nung mga Pilipino, hanggat na day kinangyayari, hanggat na day kinagagadan, day kita mina-aksyon. Reactive kaya kita tabi, Sir Henry. Bako kita proactive. Reactive kita pag may nangyari na ngaya, may natigbak na, ay bagon ta daw ngaya ang pasistema. Hilingan na nindo, pirambulan na arog po kaya na kalbaryo ang pigsasapar kan sa tuyang mga nagbabarakal ki 20 pesos per kilong bugas. Hilingan na po nindo. Hilingan na, nakulon na ang apot lamang na baka lamang pwedeng papasilon ang pagpabakal kang bagas na iyan. Bako dyan sa mainito na iyan. Bako so nagpipirila na nasa irarom kang tag-init. Sus Maria Josep. Paano tangaya iyan mapapasil? Haluyo na iyan piranda tabing bulan. Iyo manggiraray hanggang ngunyan da ikipagbabago. Mapila ka ng gad na mapila dyan. Pag nahudyang ka sa pila, dahi ka naman makakabakal. Kaya so iba nga ni, iyan ang purpose. Ngani ngaya dahi kita maubusang kislat, dumana kita makaraturo. Hilingan na po nindo. Maski na nga ni, digi sa may Satuya Bagano, digi sa may parting First District, may mga nag-aarani na pero hiling nga po nindo yung mga senior citizen kasi ang paglunes tabi Sir Henry ang schedule na papabakalan kay itong 20 pesos na bugas mga senior citizen kaya Domingo pa sa na banggi rayao na dyan. Paano kung magkadireskuido ka mo dyan pagkabanggi? Paano kung maagihan ka mo dyan kan mga adik, matripan ka mo. So mga senior citizen, paano kung agihan ka mo kan mga adik, rinip ka mo dyan? Inay ko po.
Ano? Yugon mo yan. Yaon na ka mo sa kalye. Yaon na ka mo dyan sa luwas kan mga NFA warehouse. Diyan na nagpaaraga. Grabe yung sakripisyo, di? Yugon nindo yan. O kung sa mga minor de edad, digo kikorpyo alas 10, dapat nga may korpyo man sa mga senior citizen, ta delikado, manay Gina. Baka agihan andyan kan, matripan iyan kan mga adik dyan. Munan mo kan rinirape iyan dyan. Oto nga yaso saron senior citizen, na rape, nata, dumana nagkaturog sa luwas kang warehouse kang NFA para makabakal sa nakibagas na barato sa kamaaraksyon ang satuyang gobyerno. Nyugon mo, naluyo na, pirambula na arog manggirari ka ng pasistima, dakulon ang mga suwestyon na arog ka ininganing mapapasil tam pagpabakal kang bagas na iya. Pero hilinganin daw, hanggan ngunyan pasakit. Bako man tabi, sabi digdi ni Sir Henry, bako man tabang tabi, pasakit sa pasakit ang pigigibo kang NFA. Dapat kaan magburbarangay sinda. Iyo tabi Sir Henry, dakulo na ang mga nagsusuwestyon, tanganing mapapasil. Ang mga LGU, tay kaya kontrolado ini. Ang mga LGU nag-o-offer na arog ka ini, dumantagibon sa covered court or sa arog ka ini, kaya may schedule. Dakulon na pero hiling ang ngunyang pirambulan na tabi arog ang kaya. Daing pagbabago. Iyo manggiraray. Sabi nga ni kang barkada ko, hanggat na dahi kinatitigbak dyan, hanggat na dahi dyan kinadidisquido, dahi yan mababago. Dahil kita, reactive kita, bago kita proactive. Halaton tagayang may lupigan dyan na senior citizen. Yugon mo yan tabi si Renre. Yaon na dyan banggi pa sana. Paano nga kung malupigan? Di ba? O kaya matigbak. May umaragi ngayang mga adik nagsaraksakan, nasaksak so senior citizen. O kaya nalupigan. Huwag sanang mangyari mga arog kaya. Tapos kapipila mo pagkaaga, gutom ka, dahil ka pa namahaw, dadismayo ka, nakapusak supayo mo, tigba ka. Mabakal ka sa naki 20 pesos na kilo kang bagas. Bako ngayon tabang. Pasakit sa mga pobre. Dari bagang ngaya kamuso hayop na makakakan ka ngaya, pero ngaya maagi ka muna sa butas ng karayom bago ka makakakan ka ining bagas na ining barato. Yugunin do iya. Makulogon pag-isip-isipon, pero hilinga po iyo yan ang realidad. Hilinga na po nindo, ngunyan, hilingon mo, ngunyan. Sigurado, halabao na naman ang pila dyan sa luwas kang NFA warehouse. Pero sirado pa sa NFA. Tamabo ka sa alas 8. Bako, pati eksaktong alas 8 nagpapabakal kibagas. Ta siyempre may mga talatuntapan nga si Busing. Talatuntapan nga si Arog kayo ni. Kaya nakakapuon siguro dyan magpabakal kibagas alas 9. Iso mga senior citizen kasubanggi parayaon na dyan. Maraysa na kamuuta, nasa aircon ka mo. Paano na sa mga kababayan, tahuyan sa irarong kang matinding init. Alagan mo yan na alas 7 pa sa nangay, makusugo na, malanito ng init. Kamu man daw dyan batadon. Nailing na nindoan. Kaya, maski nga ni ako nagtitios-tios tabi si Renre, maski ako tabi si Renre nagtitios-tios, minatyaga na sana ako sa kamuti. May duwa akong kamuting pidaso, okay na ako. Dapat kan magburbarangay iyo may mga suwestyo ng arog kaya, pero dahil magkipigigibo baga, pero ang bulan na yan dyan arog ang kaya.
Inda, kuno rin, mabago ang pasistemang yan. Baka lamang mabago pag may natigbak na siguro. Bakong iyo tabi Manong Enrique Buergo. Hay nako. Nagraralatuba na ngani dyan sa pila. Taso iba nagsisingit. May mga naraman ako kang nakaaging simana kaya tinunong na ki pirangal daw yugon mo yan. May nagralabo ka. Nagiriwal na da. Hinay ko po tapos papulo sa pagpabakal. Talagang gari kita so Isus Maria Josep na mga ano man doon mga pahit na ini. Kung talagang programa yan para sa mga pobre, itao nindong pasil. Bakong papadipisilan nindo. Dapat kaya haliunang inipingan. Puro man sana pangurakot ang gibo kayan. Saka bako man yan serbisyo publiko ang gibo. Sige sanang padarakula kan mga tulak ninda sa pwesto. Ano man ang naginibukayan, nakarahayan, pasakit lamang sabi ni Sir Enrique Buergo. Irak man. Adi, sus Maria talaga kita sa ibabaw kang kinaban ay dipisil talaga maging pobre. Paano tayo ni tabi Manong Enrique Buergo ta pobre kita? Kaya mas magayon ngunyan tanganing mapreskuan ang sa imong isip. Magbabad-babad lamang kita dyan sa Amateur Spring Resort. Bahala na dyan si Sir Henry Capino. Ay kaya magbabad-babad sa Amateur Spring Resort. Mapreskuan lamang kita. Kung araw kaning mga problema permiyang pahit na pigdadarata, baka ining tulong buhok ko maging duwana sana. Sige nantarag kang buhok ko si Renre. Sige antarakdag kan sa kuyang buhok. Dahil sa mga problemang araw kayo ni kan sa tuyang gobyerno, dahil lamang pipapasil-pasil. Tapos ganyan mapaluwas ka mo sa social media. Murago ng programa nindo. Murago niya programa may pasakit. Hiling mo na yan. Bata ka lang natakalam. Sabi ni si Robin Malagueño, bata ngayon mainito niyo. Kailangan mong malaman. Dahil ka kayan mabuisit. Buhay ay di ganyan. Unang buhay tayo ni. Tanggapin mo na lang. Tapos mapapogi ka mo sa telebisyon sa mga interview na igwa ka mo programa para sa mga mahihirap. Na 20 pesos na bukas pero depesilon bakalaon. Hindi ka na lang. May pigpabakalan databi na na sinako pigripil tapos pigpabakal na 35 pesos per kilo. Dinilinsyan pa. Ay! Alas 8 na! So iba, duman naman kita sa 10 to 11 tas sa programang Sutama sana. Dahil natapos ngunya. Duman tayo papadago. Sa 107.7 radyo natin Tabako. Alas 10 hanggang alas 11 at chat. Sige! Dyan naman po muna para mentras na pigtatapos sa tuyang programa ngunyan tabing Lunes at 13 po kang Abril taon 2026. Sa pangaran po ni maestro nila doon ni SM Sir Tony, sa pangaran man po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Paut, Mayor Shika Posbilo, ABC President Kapart Abela. Yan man dyan si BM Attorney Giayo Bungao, BM Carol Siga and BM Vic Siga, Barangay Captain Cap Susan Nabor, kang Istansya Malinaw.
Siyempre, best coffee green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Sa pangaran man po ni Dogabos, mga parantabay, paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa. Gani pong mahiling man kang iba. Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman, digdi po sa programa. Serbisyo asin riparo. Adios amigos! Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye! Mapashare ka bidyan, Sir Henry. Sa Amateur Spring Resort. Dahil sana. I-ready mo na ang dapat i-ready. Sige, adios! Bye-bye! Ingat! Ang aking pamamagitan. Serbisyo asin rupa. Ang buhay ay isang munting mga sulat. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Thank you.